Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua leej txhua tus thiab ib tsoom saib thiab tsoom mloog nyob rau saum huab cua los yog saum YouTube no. Zoo siab ntau hnub no kuv Hmoob Teej Tug yuav sawv los saum YouTube no yuav los piav ib qho xov xwm me me rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Tshwj xeeb tshaj plaws nyob li ntawm ob tug niam txiv no. Ob tug niam txiv no lub npe hu ua Ntxoov Teev xeem Vaj, nyob rau lub zos Laj Luav 2, xav Mws Nyev, hiaj Mws Nyev, xeev Diam Npias. Nag hmo nkawd ob niam txiv no nkawd tuaj hais tias kom kuv pab muab nkawd ib qho lus me me tshaj tawm rau saum huab cua los yog saum YouTube no mus nrhiav nkawd tus tub seb puas pom. Li ntawd, zoo siab tshaj plaws hnub no kuv thiaj li yuav los ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa thiab tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus saum YouTube no. Nej sawv daws los nrog kuv mloog zaj xov xwm los yog mloog zaj lus tshaj tawm mus nrhiav me nyuam no ib nyuag ntu tom ntej no tso seb yuav mus li cas. Ua ntej ob tug niam txiv no muaj ib tug tub hu ua Toom no, tus no na, hu ua Tub Toom no, hu ua Toom xeem Vaj no, nws yug xyoo 2006 xwb. Nws mus kawm ntawv los nws tsis kawm, kom mus kawm ntawv los nws tsis kawm, nws mus txog ntawm tsev kawm ntawv los nws khiav rov los, nws tsis hais kom mus kawm los nws tsis mus li. Li ntawd nws thiaj los, nws los nrog nws cov phooj ywg khiav mus ua zog rau nram nroog. Nws mus hnub 26 lub 2 hlis xyoo 2022 no lawm. Nws mus ua ntej nws mus txog nram nroog nws twb mus ua tau ib lub koom ti Npab Tha Loos no, ua koom ti diam twm xub no, ua tau ib ntus ho tias ua tsis tau thiab ho yuav tawm khiav, thiaj tawm khiav los mus ua rau nraum no. Ces ua ntej thaum nws mus nyob rau hauv lub koom ti ntawd lawv muab dai ib daim căn cước công dân ntxwv lawm. Ntxwv lawm ces nws los nws kuj tsis thov lawv, ces nws muab tsis tau căn cước công dân ces nws cia los ua nraum no ces cia los mus ua dog ua dig. Ua tau ib ntus ho hnov hais tias hnyav heev ua tsis tau thiab no ces nws cia tawm los lawm na. Nws cia tawm los ces nws cia li los mus ua dua ib qho nraum no ces lawv tias los mus puab av thiab uas los mus puab tsev xaiv tsev no na yom. Ces cia los ua tau ib ntus ces hnyav heev ua tsis tau thiab no ces cia tawm los lawm. Ua ntej thaum nws tawm qhov chaw zaum thib ob los mus ces txog hnub 26 lub 6 hli, hnub 22 lub 6 hli xyoo 2022 no los mus txog ziag no ces niam thiab txiv hu tsis tau xov tooj li lawm. Hu tsis tau xov tooj, hu tsis tau Facebook los kuj tsis hnov xov tsis hnov moo li. Hnov nws sau ib qho ntawv rau hauv nws cov Fev los mus rau nws cov phooj ywg hais tias zaum no laj lug ntshe los tsis tau lawm, lawv muab peb coj mus kaw rau hauv ib lub hoob hais nkauj lawm xwb, mas tsis pub tawm li mas xyov ziag no puas yuav los tau lawm. Mas pom qhov ntawd sau los rau nws cov phooj ywg uas nyob rau pem no xwb, pem zos xwb, pem cov phooj ywg no thiaj hais qhia nws niam nws txiv xwb. Ib zaug no Facebook los muab kaw tag, xov tooj los muab kaw tag, hu tsis tau tau ob lub hlis ntau no lawm na. Tus tub Toom no ib zaug no zim rau qhov hais tias ntshe yuav raug luag dag lawm. Yog tias xyov tseem nyob rau teb chaws no los xyov yuav mus rau Moov Kaiv lawm. Ib zaug no niam thiab txiv nrhiav nrhiav los nrhiav tsis tau, hu los hu tsis tau, sau ntawv mus npauv rau tub ceev xwm thiab rau hauv lawv tsoom nom tsoom tswv tag lawm los kuj nrhiav tsis tau li. Li ntawd zaj lus tshaj tawm no tshwj xeeb tshaj plaws muab xa mus rau peb cov tub ntxhais hluas ib zaug no tseem tab tom ua zog los yog ua hauj lwm rau nram nroog Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh, Móng Cái. Nej leej twg yog phooj yog ywg thiab leej twg ho paub daim duab no, ntsia daim duab no thiab tus pom tus yeeb yam zoo no, yog tus neeg zoo no, nyob rau qhov twg ua hauj lwm rau lub koom ti twg, los thov nej pab hu los rau nws niam thiab nws txiv. Nws niam nws txiv lub fev yog lub no, hu ua Ntxoov Teev Vaj no na. Niam txiv lub fev yog lub no, lub no yog nws txiv lub. Ho tus Toom no nws tus npawb xov tooj yog tus no na. Tus npawb xov tooj yog tus no. Nej yog kwv tij phooj ywg thiab nej cov tub ntxhais hluas uas nej ua hauj lwm rau Bắc Giang, Bắc Ninh, Móng Cái, Hà Nội, nej ho pab hu seb puas tseem hu tau, seb hu tau seb noog seb nws nyob rau qhov twg, nyob rau lub koom ti twg, lub teem twg, thaj tsam twg. Yog tseem hu tau rau nws thiab no ces nej ho hu xov tooj los rau nws txiv los yog hu xov tooj mus rau nws hais tias niam thiab txiv nrhiav nws, nrhiav tau ob lub hlis no nrhiav tsis tau nws li lawm. thiab nws nyob rau qhov twg kom nws ho qhia es niam thiab txiv thiaj pom qab tuaj mus yos nws, tuaj mus coj nws tos nws los vaj tsev no na. Hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws, peb cov tub ntxhais hluas uas niaj hnub nim no ib yam li peb tseem rov qab mus ua dag ua zog rau nram nroog, ces nws kuj zoo tshaj plaws mas, mus ces yeej zoo zoo xwb. Niaj hnub nim no lawv niaj hnub ces mus ua zog khwv nyiaj khwv txiaj coj los tsim kho yus lub vaj lub tsev ces kuj yeej zoo tshaj plaws. Tab sis yuav yog koj muaj 18 xyoo rau saud koj thiaj mus tau, yog koj tsis tau muaj 18 xyoo koj yeej mus tsis tau na. Koj tsis tau muaj 18 xyoo ces koj mus ua dog ua dig ces lawv tsis txais koj zoo ces lawv muab nyiaj tsis zoo rau koj. Ho yog koj muaj 18 xyoo rau saud lawm no ces koj mus ces muaj ntaub muaj ntawv, koj muaj txiv me thwj, koj txaus xyoo txaus hnub nyoog, los yog koj mus ua rau hauv koom ti, es koj thiaj mus ua tau zoo, lawv thiaj muab nyiaj zoo rau koj. Thaum ntawd cov nom cov tswv los yog koom as los yog teb chaws lawv thiaj kom li saib xyuas koj zoo, lawv thiaj muab nyiaj tau zoo rau koj na. Thiab hais rau peb cov tub ntxhais hluas uas zaum no niaj hnub tseem yuav mus ua dag ua zog, peb tseem faj tsam ib ntsis raug dag li tus tub no, raug dag li tus kwv no na. Tsis txheeb tshaj plaws, muab hais rau peb cov niam cov txiv los yog peb cov pab pawg ua YouTube, kuv lub YouTube no nws tseem me heev, vim rau qhov tias kuv nyuam qhuav teeb tau tsis ntev xwb tseem me heev ces ntshai yuav mus tsis deb. Nej cov kwv tij phooj ywg leej twg pom thiab paub, thov nej ho pab muab kuv daim video no txiav xa mus rau nej tshooj YouTube, pab xa pab share mus thoob plaws rau saum huab saum cua seb nws puas yuav mus txog no nkawd ob tug niam txiv no tus tub hu ua Toom xeem Vaj no na. Ho pab share mus kom txhua txhua tus, txhua txhua lub Facebook, Zalo, txhua txhua lub YouTube seb puas muaj neeg pom, seb tus tub Toom no nws tseem nyob rau thaj tsam twg, nws tseem nyob rau teb chaws no los yog lawv muab ntsia muag rau sab nraud lawm. Yog nej leej twg hnov ces nco ntsoov ho hu xov tooj los rau tus tub Toom thiab hu xov tooj, hu lub Facebook los mus rau nws txiv Ntxoov Teev no na. Foom koob rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug.